Khulumka jotono lamsogo ani video haino hayang tisat ki fil fakya norok no thaisa thani kok sanani bagai gani kok no je borok rok kaham ke khwnai nai khangke kaham ke bujikha hangke to kaham nongnai ba jara bujia sujia wino chaja yangnai rok hamya hani wan subnai rok borok no ang sanam chungo kaham ke khwnai nai di ang tamo sana nai ani kok ke haisi ang salbrum no wan subui tongmani je tabuk chini o hasteo tamongi tong YouTube jeng jotono saimanu jeng jotono nayo YouTube ga jeng a YouTube o tamonai YouTube o bomtwi video kwbang ma naijak ang abutui sana nayo kwbang ma video naijak mani hangka hangkai tabuk kokbrok music video abo kwbang khe naijago hangkai aboni pore hangka hangke kokbrok short movie rokni phayo tabuk 30-40 minutes rok bai no kaisa part pairi ru tat ama drama haita kaisa gai aborong no naithok jagai nailayo angbo naithok jago angbo nayo hangkai ang norok no ta naidi hinia abo ang bunayu te norok bunai di kaham no abo entertaining go ani koke haisi abo bade bo te bunai jangai tongo chini o haste wo tabu chini borok rok kwbang ma YouTube channel khuloka chini kwbang ma borok no chini tipra jog tipra sa kwbang ma borok no YouTube channel khuloka hangke borok khulok mani beshi balogya khu o lockdown rogo no borok nogo tongui selejak bai suka hangke tamu khai tongnai income lama maya noga achugoi buma bufani poja angui tongo hingke aboni bagui wan sugui borok bo YouTube channel khuloka chini haste ni baire chini Tripura haste ni baire kwbang ma jagao kwbang ma borok no YouTuber tongo hangke chini haste ni borok bo tini ongna musungjago hangke tabuk problem hangke tamo views inya video naijagya hingke borok aro demotivate ngai thangu video khlaina muchungya ngai thangu kostole tongu si video khaimao satung watui manjagui edit khaina bo onek no kosto abo je khainai rok simi bujiu hangke angmon sanam chungo chini Tripura ni kisa tamhinai celebrity no honi sajiwana kisa kuchuk saka kajak jotono shiniu borong no music video khayo hangka tai kisa popular social media rogo hingke borok ni kaisa kaisa video rokhe no nang haino tongma rok haino kisa misa kok sama rok haino thuwi phunukma rok haino chawi phunukma rok amti rok haino kisa berai phunukma rok haino kisi sa asugui kok samani amo phana si borong ni views phayo hangkai jeng normal borok rok ni hangkai besuk views phai 100 200 dorom di 500 views hangke tangi naijagya hoito video quality chajagya na hoito video khlaimani topic rok chajagya na hingke norok chajagya hangkai comment khai sadi bomtwi video norok naina muchu bomtwi video norok chajak
amti haikhe naithogya amti khaidi amti haipano shadi tokhono nai di bongni video bo borok bomti ke khwlayo ge haikhe se chini borong no chung chubana ni blena haikhe se chung support khailena ni blena angorong no support ta khaidi hinya khaina nango karon because borok ni hoite bo chung chini tripura ni hasteno onek borok shini hoitongo borok no bo support khaini na haibano borok no shimi support khaidi ni saya kwbang ma chikon youtuber tongo borok no bo support khaidi tar mane khe ningom te hei video abo bisma koljak video amte he video naikhe da chini tripura haste kuchuk saka kanai wan sugui nai di amte he kok sana saka ta kaisa kok hungke naithok mokhang naithok jelangthung beringthung naithok ngai kuthumai thanglai kya kisisa video kisisa kok sai rekhang ke no kwbang ma views kwbang ma like o bri nai thok bo kaisa video rekha thangsi nai aro no khapro mui jotono hingke nai thogya rok ke borok ya deba borok no bele na borok bo muchungu video khlainai like manani views manani comment kaham manani support manani borok bo to muchung bolena hingke shitara angai ajai phaimani asukda hamya kam khaiseka ang abon sana muchungu abono saimana muchungu ta ang naithok rong no bo hamya hinya kaham no bongni bukuno bul kri borok naithok ngai ajai kha bongni bukuno bul kri sitra ngai ajai phaini rok borok ni bul kri
tamni hingke jotono no equal khe naidi ang amosi sana nayo jotono no borok hwnwi no wansuk di jotono no equality redi ang abo sinayo tamo naithok tamo sitara jeng jotono borok jeng jotono tiprasa jeng jotono tripura hastini borok jeng chini borok no support khayake jeng chini borok no chubayake jeng te sabno chubanai abono ang sana nayo khwlayo norok bujiwoi manano hwnai ani kok samarogo chaya tongkang kai nakarjadi ang asik kok sana ringya ang kok asuk sebo sathaya haipno ang salbrum rumno wan sugui naikha kok no tongmalia tini ke phungai ke no video ma khaikya angkhang te shalia sajangnai hingi kwbang ma kok no tongko haipno ang orono muthak siwana tamni hinba kwbang kok sake kwbang ithangu hingke aboni bagai anga jong sanai last jotono no equal khnai di jotono no support khaidi nini sinijak ngthung sinijak ya ngthung jotono no support khaina nangu angkai asungno kaham tongbai di jotono no ang teisha phayane ani katal video to boy tini ni jora tei asugno Hambai Khulumka